Hello, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve laˇ. G'uiˬsha shehˆ g'aˇ ve teˇ G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ to laˇ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh le, Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ suhˉ taˇ k'awꞈ htehˍ, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ yuˬ baˬ. Htehˍ kaꞈ maˇ g'a, yuˬ baˬ kaꞈ maˇ g'a, yawˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ-ehˍ, tcuhˉ kuiˬ htaꞈ g'a biˇ la piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e leh le, awˬ yanˇ kaꞈ maˇ k'oˆ teh piˇ a ve pa taw leh awˬ hk'e, teˇ hkui teˇ taˆ la awˬ lawn le teˇ nyiˇ g'aˇ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ chi nyiˇ g'aˇ Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chi ve htaꞈ maˇ te sheˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Haˍleˍluˆyaˇ, haˍleˍluˆyaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ puiˉ ngaˬ awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ awˬ sheh k'ai laˇ-oˆ. Hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a peuˬ ngaˬ ve a loˍ ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ te puiˉ yaw puiˉ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ leh nawˬ mvuhˇ miˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ. G'a kaˇ g'a na ve chaw hk'a peuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve tawˇ hkawˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ. Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ peu leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˆyaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu teˇ tawn teˇ tawn teˇ tawn hk'e te g'aw leh henˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve teˇ maˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve teˇ maˬ, ka nehˉ 26 maˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi gaˇ ve yoˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve teˇ maˬ, ka nehˉ 26 maˬ, yoˬ kaˬ lo g'aw le. Ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te k'o, chi teˇ hk'aˇ lo yaꞈ nyi chaw maˇ awˬ yehˇ chehˇ ve chaw, ngaˬ hui k'oˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Nyiˇ g'aˇ, shehˆ g'aˇ, teˇ tsuhꞈ, teˇ moˍ, teˇ diˬ k'oˆ leh yaꞈ nyi saˍ laꞈ maˇ awˬ ve chi hk'e te yehˇ laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ daꞈ ve le, G'uiˬsha k'oˆ ve k'o naˉ ne chaw hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui k'oˆ ve pa taw leh, shehˆ g'aˇ yoˬ k'oˆ leh yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ maˇ k'oˆ, chi hk'e te leh hkanˍ yuˬ leh awˬ hk'e, chi ve haꞈ ceh tiˉ beˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ bon maˍ k'ai a htaˇ kaꞈ k'o, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui k'oˆ ve pa taw leh, teˇ g'aˇ tiˉ maˇ heˆ mehˍ. Shehˆ g'aˇ ve teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ teˇ diˬ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ma miˬguiˬ paˇ teˇ pawˆ teꞈ daˇ k'awꞈ maˍ htaˇ kaꞈ k'o hk'e leh, teˇ kaꞈ poˬ shawehˇ ve hk'e shehˆ hk'aw co-e le. Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha k'oˆ leh shehˆ hk'aw co-e shawehˇ shiˍ leh a, chi ve G'uiˬsha lehˬ chi hk'e le yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ tiˉ yuˬ maˇ g'a, awˉ hk'ehꞈ maˇ g'a, shehˆ g'aˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a yuˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e, saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ chi hk'e te maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ k'oˆ ve pa taw leh, hk'e k'o chi ve htaꞈ chaw maˇ awˬ ve yehˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ ve chaw shehˆ g'aˇ k'ai ve le yoˬ. Chi pa taw leh shehˆ g'aˇ k'o awˬ hk'e leh, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ve neh maˆ chaw yaˇ chi beuꞈ ngaˬ awˬ to, nawˬ awˬ to, choˬ kaˬ lo hk'a nyi chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ve awˬ to shawˍ a taˍ le. Hk'e k'o nawˬ ve awˬ to kaꞈ chi beuꞈ nawˬ yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha chi shehˆ g'aˇ law k'o, nawˬ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ to hk'a shuˍ te hpanˍ ve pa taw leh, nehˉ kaꞈ shehˆ g'aˇ hpehꞈ cawˇ ve mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e na mehˍ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha le, na sha jaˇ leh choˬ kaˬ lo ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui k'oˆ ve chi ve pa taw leh yaꞈ nyi chaw maˇ awˬ ve, G'uiˬsha lehˬ shehˆ g'aˇ yoˬ k'oˆ ve pa taw leh, G'uiˬsha lehˬ shehˆ g'aˇ k'o, yawˇ hui ve awˬ to hk'a shuˍ hpanˍ ve pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ huiˉ maˬ kaꞈ teˇ to awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ cawˬ cawˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Laˇ, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te hpanˍ ve law nehˉ maˆ kaꞈ, Hk'e k'o G'uiˬsha chi lehˬ shehˆ g'aˇ yoˬ k'oˆ k'o, naˉ hui awˬ to kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ cawˇ ve. Chi ve teˇ maˬ htaꞈ oˉ k'oˍ hpawˇ k'oˆ aˉ ve leh, mehˬ tu hpawˇ k'awꞈ shawˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ shawˍ nyi k'o chi hk'e g'a mawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve k'oˆ pa taw leh, yaꞈ nyi saˍ laꞈ maˇ ve a, ngaˬ hui k'oˆ pa taw leh shehˆ g'aˇ yoˬ k'oˆ ve naˉ, shehˆ g'aˇ yoˬ k'oˆ ve pa taw leh hk'e k'o, yawˇ hui htaꞈ shuˍ ve k'o, G'uiˬsha shehˆ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, naˉ kaꞈ teˇ to hk'aw lo shehˆ g'aˇ hpehꞈ cawˇ ve viˉ nyi paˍ. Yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a dehꞈ hpanˍ ve law. Yawˇ hk'e shuˍ ehˍ hpanˍ k'o, hk'e k'o G'uiˬsha kaꞈ shehˆ g'aˇ gaˬ k'o, naˉ hui chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ cawˬ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a, naˉ ve awˬ hpawˇ maˇ heuˆ k'o nyiˇ g'aˇ, awˬ hpawˇ mawˇ teˇ g'aˇ, awˬ mawˇ teˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ kaꞈ nyiˇ to maˇ heˆ mehˍ. Teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ te to-e tiˉ mehˍ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e te laˬ ve. Hk'e k'o awˬ mawˇ teˇ g'aˇ heuˆ a k'o nyiˇ to-e tiˉ shawˍ teˇ to loˍ shawˍ. Teˇ to hk'aˬ teˇ hk'aˇ k'awꞈ ca tuˬ le, shehˆ to ve law, shehˆ g'aˇ ve law. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shuˍ ve k'oˆ law, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ pa taw, chaw yaˇ maˇ oˬ ve chaw ngaˬ hui k'oˆ pa taw leh shehˆ g'aˇ yoˬ k'oˆ naˉ, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a dehꞈ te hpanˍ ve k'o, naˉ awˬ to kaꞈ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ cawˇ ve naˉ. Hk'e k'o naˉ awˬ miˇ ma k'awꞈ heuˆ a k'o awˬ miˇ ma teˇ k'o, teˇ nyiˇ to kaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ mehˍ, teˇ to-e tiˉ mehˍ k'oˆ leh ka tiꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te laˬ ve. Hk'e kaꞈ teˇ to loˍ shehˍ k'oˆ yaꞈ k'o maˇ heuˆ oˬ kaꞈ, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ oˬ kaꞈ teˇ to loˍ shehˍ a, shehˆ to hpehꞈ cawˇ ve a. Chi pa taw leh, awˬ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hk'e awˬ hpawˇ mawˇ nyiˇ g'aˇ g'a heuˆ a teˇ k'o shehˆ to cawˇ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ miˇ ma nyiˇ g'aˇ heuˆ k'o shehˆ to cawˇ ve yoˬ. Lehˬ G'uiˬsha chi hk'e te shawˍ leh nyi maˇ kaꞈ chaw yaˇ ve awˬ lawn aꞈ chi hk'e te shawˍ k'o, chi htaꞈ pa taw leh chi ve teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi hk'a dehꞈ te hpanˍ taˇ geh leh le. Hk'e te leh, hk'e te leh, yuˬ kaꞈ yuˬ jaˇ hk'e te leh, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ k'oˆ tehꞈ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ lehˬ, G'uiˬsha chi k'awꞈ hpanˍ htaˇ gaˬ leh, yawˇ ve awˬ to, yawˇ hui ve maˇ k'awꞈ k'oˆ mehˍ. Maˇ hkawˇ k'o a ciˉ k'oˆ sha jaˇ le, miˇ miˇ naˆ taˍ daˬ tiˇ luˬ yaˇ awˬ caˇ neh miˇ ma k'awꞈ hpanˍ sheˍ dawˬ mawˬ iˉ k'oˆ ve, yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ teˇ to-e tiˉ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve. A sheh teˇ naꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ k'oˆ ve, maˇ te hpanˍ sheˍ. K'awꞈ te hpanˍ htaˇ gaˬ leh awˬ hk'e, yawˇ ve awˬ to miˇ miˇ naˆ taˍ daˬ tiˇ luˬ k'awꞈ hpanˍ sheˍ dawˬ mawˬ iˉ, yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ chaw yaˇ leh hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ k'o, teˇ pawˆ lehˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ te hpanˍ-oˬ mehˍ chi teˇ hk'aˇ. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ te hpanˍ-oˬ. Yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ k'oˆ ve, teˇ pawˆ lehˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ nyiˇ maˬ kaꞈ nehˉ suhˍ maˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ nyiˇ maˬ kaꞈ nehˉ suhˍ maˬ awˬ hk'aˇ dehꞈ nyiˇ mehˍ. A sheh htaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ te hpanˍ-oˬ mehˍ. Yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ, miˇ miˇ naˆ taˍ daˬ tiˇ luˬ yaˇ awˬ caˇ neh miˇ ma k'awꞈ hpanˍ sheˍ dawˬ mawˬ iˉ, yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ teh-oˬ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ nyi cawˬ kaꞈ teˇ paˉ htaˇ maˇ awˬ lawˉ pui teˇ pawˆ te hpanˍ teh ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ nyiˇ maˬ kaꞈ nehˉ suhˍ maˬ oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ meuˆ keu piˇ ve yoˬ. Nyi teˇ pawˆ lehˬ, chi teˇ pawˆ ve jeꞈ yuˬ leh te hpanˍ ve chaw, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ heˆ. Chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ jeꞈ yuˬ leh te hpanˍ leh, naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ shaˉ meuˆ keu piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ laˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'e leh, Aˍdanˍ htaꞈ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh, Aˍdanˍ k'oˆ ve htaꞈ te hpanˍ htaˇ awˬ hk'e, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha. Yaꞈ sheh htaˇ ve awˬ hk'e leh, hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve k'oˆ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ maˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ oˇ ve a shu htaꞈ te hpanˍ teh ve le. Teˇ hk'aˇ na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve. Hk'e k'o choˬ kaꞈ nyi, chaw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ te hpanˍ-oˬ. Yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha mehˍ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha. Hk'e k'o choˬ, Aˍdanˍ k'awꞈ htaˇ k'o jeꞈ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ te hpanˍ-oˬ. Nyi, oˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ te hpanˍ teh-oˬ. Choˬ kaꞈ kaꞈ Aˍdanˍ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ leh shaˉ k'awꞈ meuˆ teh-oˬ. Lehˬ shaˉ k'awꞈ keu, yawˇ ve awˬ shaˉ k'awꞈ meuˆ keu piˇ-oˬ ve. Hk'e peuˬ leh, teˇ pawˆ Aˍdanˍ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'awꞈ k'a piˇ lawˬ leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ nyiˇ maˬ kaꞈ nehˉ 21, 22 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a piˇ lawˬ leh, yawˇ ve nyi kuˇ htaꞈ awˉ hteh leh, yaˇ miˇ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ ve. Chi teˇ pawˆ k'awꞈ te hpanˍ ve, Eˇvaꞈ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ ve. A sheh htaˇ Aˍdanˍ htaꞈ jeꞈ yuˬ leh te hpanˍ ve, chi teˇ pawˆ Aˍdanˍ ve nyi kuˇ yuˬ leh Eˇvaꞈ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ ve. Hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ maˬ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve miˇ miˇ naˆ taˍ daˍ tiˉ luˬ k'o hpanˍ sheˍ dawˬ mvuh-i, yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ ehˍ chaw hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve k'oˆ ve, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve, yawˇ ve awˬ hoꞈ hk'a shuˍ ehˍ le. Hk'e k'o Aˍdanˍ htaꞈ te hpanˍ ve chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ ceˇ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ maˇ heˆ, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ. Hk'e k'o awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ maˬ htaˇ awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve k'oˆ ve ceh maˇ te hpanˍ sheˍ oˇ teˇ pawˆ. K'awꞈ te hpanˍ htaˇ geh leh, miˇ miˇ naˆ taˍ daˍ tiˉ yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ ehˍ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ ehˍ. Hk'e k'o teˇ pawˆ jeꞈ k'awꞈ yuˬ leh Aˍdanˍ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ htaˇ nyi, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ ve ceˇ. Hk'a dehꞈ g'a le oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ shaˉ meuˆ keu piˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te ve. Hk'e k'o yaꞈ sheh cawˬ kaˬ lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ ehˍ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve k'oˆ ve, hk'aˬ teˇ hk'aˇ hpanˍ teh ve le oˇ ve. Chaw oˇ ve teˇ ca hk'aˬ teˇ hk'aˇ-oˬ le. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ maˇ hpanˍ sheˍ htaˇ teˇ naꞈ hpanˍ ve oˇ ve. Eˬ, chi ve aꞈ g'aꞈ yuˬ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ mawˬ ve Awˬ ha hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo, ပထမ naˍ baꞈ teˇ maˬ, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ htaˇ maˇ te hpanˍ sheˍ mehˍ. K'awꞈ te hpanˍ htaˇ geh leh, ngaˬ ve awˬ to hk'a shuˍ ehˍ, ngaˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ ehˍ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ve co ha hpehꞈ tuˬ awˬ pon, co ha oˇ ve G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hpanˍ keu ve, chi teˇ maˬ na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve, co ha hpanˍ keu a ve co, awˬ to hk'aw, awˬ to hk'aw hpanˍ keu a ve co ha, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ve hpehꞈ tuˬ ve co ha cawˬ hpanˍ keu a ve, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve law. Yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te hpanˍ ve pa taw leh, co ha lehˬ G'uiˬsha htaꞈ shuˍ ve naˉ ve co ha, co ha lehˬ G'uiˬsha htaꞈ shuˍ ve co ha hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ puiˉ ve, mehˆ puiˉ ve, mawˬ la puiˉ ve, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ to la htaˇ tawˆ la ve yehˬ lonˉ ma hk'aw k'awꞈ loꞈ la g'a ve hk'e, co ha lehˬ oˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi ma ve co ha chi awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ ve chaw, yawˇ ve nyi ma shiˍ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ G'uiˬsha htaꞈ shuˍ ve co ha hpanˍ keu a ve awˬ lawˉ peu, co G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpanˍ keu taˍ-oˬ. Peuˬ leh jeꞈ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, jeꞈ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ k'awꞈ te leh, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ mehˍ chi teˇ hk'aˇ, na taꞈ leh oˇ htaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo shaˉ meuꞈ keu piˇ. Chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi beuꞈ nyi ma ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha te peuˬ leh, naˍ hk'awˇ hk'aw lo shaˉ meuꞈ keu piˇ ve. Shaˉ meuꞈ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ chi Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo music awˬ yawˇ loꞈ e ve, chaw yaˇ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ yawˇ loꞈ e ve, chi htaꞈ pa taw leh Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ heuˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ paw la ve, awˬ hawˉ k'o laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ paw la ve, oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, hawˉ hk'aˆ paˍ Aˍdanˍ ve naˍ hk'awˇ hk'aw lo meuˆ keu ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha kaꞈ hk'a peu-eˬ meuˆ keu a ve, co ha ve awˬ yawˇ le. Hk'e k'o hawˉ hk'aˆ paˍ chi awˬ miˇ ma heuˆ daꞈ k'o, yaˇ cawˬ a laˇ k'o, co ha ve awˬ yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ Aˍdanˍ keu piˇ ve hk'e, nyi ma hui kaꞈ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ keu laˇ leh teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ yaˇ cawˬ k'ai ve. Chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw leh awˬ hk'e, chi ve Aˍdanˍ geh lo yaˇ miˇ ma chi ve shiˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ Aˍdanˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ muꞈ ku hk'aw ve awˬ muꞈ ku, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve, chi lehˬ chaw yaˇ miˇ tehꞈ k'oˆ leh Eˇvaꞈ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Haˍleˍluˇyaˇ. Leh Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dawˇ nyi le ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ awˬ ve chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui ngaˬ hui k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, shehˆ g'aˇ k'ai ve yoˬ ngaˬ hui k'oˆ k'o le. Shehˆ g'aˇ k'ai ve ngaˬ hui k'oˆ k'o, hk'e te k'o, shehˆ g'aˇ k'o G'uiˬsha kaꞈ shehˆ g'aˇ k'o, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a dehꞈ te hpanˍ k'o, nehˉ kaꞈ shehˆ g'aˇ hpehꞈ cawˇ k'oˆ ve ma. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu hpehꞈ ve. Hk'e k'o nyi ma kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ to nyi ma co ha k'oˆ leh teˇ geh tawˆ la ve. Chi ve pehˬ hkawehˇ leh maˇ g'a, yuˬ baˬ leh kaꞈ maˇ g'a. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ hk'a dehꞈ k'oˆ a ve, Nawˬ hui k'ai leh chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ lawn g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-o. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ baˆtiˆsaˬ piˇ tuˬ ve Awˬ pa, Yaˇ hpu leh daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nyi ma hui awˬ to hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve cawˬ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi Awˬ pa kaꞈ hpehꞈ ve, Yaˇ hpu kaꞈ Awˬ ha hpu kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, nyi ma hui awˬ to hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha shehˆ g'aˇ maˇ heˆ, shehˆ to maˇ heˆ, teˇ to-e tiˉ ve awˬ hk'aw lo shehˆ htaiˍ. Awˬ to chi ve nyi ma shiˍ maˇ k'oˆ a k'o teˇ chiˉ maˇ te puiˉ le. Nyi ma shiˍ maˇ k'oˆ k'o teˇ chiˉ maˇ te puiˉ. Nyi ma shiˍ lehˬ k'ai yoˬ k'oˆ k'o awˬ to k'ai ve yoˬ. Nyi ma shiˍ lehˬ caˇ yoˬ k'oˆ k'o awˬ to lehˬ caˇ-e ve yoˬ. Nyi ma shiˍ zuhꞈ-e yoˬ dawˇ k'o zuhꞈ-e ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ Awˬ pa maˇ te tcuh laˇ, ngaˬ teˇ chiˉ maˇ te k'oˆ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ ve nyi ma teˇ to awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw hk'a shuˍ k'oˆ ve tuˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Laiˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ laˇ ve a suhˉ htaˇ ngaˬ teˇ pawˆ maˍ piˇ peuˬ ve, maˍ piˇ hk'awꞈ nawˉ, teˇ g'aˇ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ yuˬ hehˉ, ngaˬ htaꞈ cheˬ paˆ leh k'oˆ a ve yoˬ le. G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha lehˬ shehˆ g'aˇ hk'a dehꞈ pawˇ daꞈ leh teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ leh, bon maˍ tawˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ kaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ shehˆ g'aˇ shehˆ to gaˬ k'o, yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a dehꞈ te hpanˍ laˇ k'o, nehˉ kaꞈ shehˆ to hpehꞈ cawˇ ve mehˍ laˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Shehˆ to hpehꞈ cawˇ ve nehˉ kaꞈ, awˬ lawn k'o nehˉ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ ve law. G'uiˬsha kaꞈ shehˆ to k'o nehˉ kaꞈ shehˆ to yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi nehˉ teˇ to-e tiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha kaꞈ teˇ to-e tiˉ ve, teˇ to-e tiˉ ve shehˆ to kanˉ te ve. Hk'e k'o nehˉ kaꞈ teˇ to-e tiˉ ve awˬ to nyi ma co ha cawˬ ve, chi ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te k'o, chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ bon maˍ ve liꞈ kaꞈ naˉ ve hkawꞈ maˬ, kaꞈ naˉ awˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ yaꞈ puiˉ hk'e caˇ liꞈ g'aw mehˍ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Caˇ liꞈ g'aw leh awˬ hk'e awˬ hk'aˇ k'oˆ a le, caˇ liꞈ g'aw mehˆ k'o hk'e, oˇ ve maˇ te leh le. Teˇ pawˆ le k'o caˇ liꞈ maˇ g'aw leh awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaꞈ naˉ ve, bon maˍ ve liꞈ kaꞈ naˉ ve hkawꞈ maˬ, chi ve htaꞈ nyi a le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le naˍ k'oˆ ve yaꞈ nyi a. Caˇ liꞈ maˇ k'oˆ k'o, k'oˆ haˍ. Bon maˍ ve liꞈ kaꞈ naˉ ve hkawꞈ maˬ, kaꞈ naˉ awˇ maˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te k'o, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh Moˉseˍ bvuhꞈ ve. Hk'e k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ ve kaꞈ Moˉseˍ bvuhꞈ ve. Hk'e k'o, Moˉseˍ chi awˬ cawˬ kaˬ lo shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha maˇ k'oˆ mehˍ, shehˆ g'aˇ teˇ to kaꞈ maˇ k'oˆ mehˍ, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o, bon maˍ ve liꞈ hk'aw gaˬ leh, G'uiˬsha chi lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Moˉseˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ maˍ chehˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw maˇ mawˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ 5 maˬ kaꞈ naˉ 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ suhˍ leh iˉ kaˆ leh Awˬ ha hpu hawꞈ daꞈ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ ve 13 ceuˬ k'oˆ ve, oˇ ve yaꞈ oˇ ve teˇ k'o oˇ ve chi hk'a cawˬ ve yoˬ le. Awˬ suhˍ leh iˉ kaˆ Awˬ ha hpu hawꞈ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve oˇ ve. Hk'e pa taw leh, Moˉseˍ awˬ to liꞈ chi awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ bvuhꞈ paˍ kaꞈ Moˉseˍ yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ kaꞈ Moˉseˍ yoˬ. Hk'e k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaˇ G'uiˬsha lehˬ shehˆ g'aˇ teˇ to yoˬ mehˍ k'oˆ leh, Moˉseˍ hk'e te ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ ve Moˉseˍ chi shehˆ g'aˇ yoˬ mehˍ k'oˆ k'o, cawˬ kaˬ hawˬ kaꞈ hpeuꞈ maˍ bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha lehˬ shehˆ g'aˇ teˇ to yoˬ mehˍ k'oˆ leh Moˉseˍ k'oˆ cawˇ ve. Moˉseˍ maˇ k'oˆ, teˇ kaˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi paˍ-oˬ, maˇ k'oˆ tehꞈ tehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Maˇ k'oˆ le. Hk'e te k'o, Tawˆ k'ai ve liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 3 maˬ, kaꞈ naˉ 2 maˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi. Tawˆ k'ai ve liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 3 maˬ, kaꞈ naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ, suhˆ buiˇ awˬ kaˬ lo aˬ miˍ hk'a shuˍ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ tawˆ la ve yoˬ. Suhˆ buiˇ oˇ ve aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve htawˇ, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ Moˉseˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi chi teˇ hk'aˇ, Tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ hk'aw lo, suhˆ buiˇ aˬ miˍ toꞈ tawˆ la kuiˬ teˇ hk'aˇ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tawˆ la ve k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, suhˆ buiˇ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve, G'uiˬsha toꞈ chehˇ ve G'uiˬsha chi aˬ miˍ hpehꞈ ve, suhˆ buiˇ toꞈ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ suhˆ buiˇ kaꞈ aˬ miˍ maˇ toꞈ baˬ. Hk'e k'o, oˇ kaˬ lo suhˆ buiˇ toꞈ kawꞈ tawˆ la ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ. Hk'e k'o, G'uiˬsha kaꞈ oˇ kaˬ lo mui a ve le, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shiˍ toˇ ve le. Aˬ ma G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ maˇ mawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ ve chi, yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ shiˍ toˇ ve nyiˇ kaˬ mawˬ ve, nyi pa nyiˇ kaˬ mawˬ le. Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nyiˇ kaˬ mawˬ ve. Aˬ ma ve teˇ kaˬ k'awꞈ mawˬ shawˍ le k'oˆ k'o hk'e leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 18 maˬ, kaꞈ naˉ 22 awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 18 maˬ. Kaꞈ naˉ 22 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na le. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, nyiˇ g'aˇ lehˬ Sawˉdonˍ venˇ lo k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ geh chehˇ taˉ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˆ laˬ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ daꞈ ve chaw leh maˇ daꞈ ve chaw htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na teˇ geh te luˬ piˇ tuˬ ve laˇ. Chi teˇ hk'aˇ, shehˆ g'aˇ laˬ ve hkehˉ chaw Aˍbraˍhanˍ geh-oˬ. Laˬ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ hpawˇ lo k'ai leh, Lawˇtaˍ teˇ ca htaꞈ shiˍ tawˆ e ve, G'uiˬsha awˬ to awˬ hk'e leh Aˍbraˍhanˍ geh chehˇ leh naꞈ uˉ te daꞈ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi teˇ pawˆ nyiˇ g'aˇ shiˍ toˇ ve, dawˇ nyi le ve neˇ paˍ, nyiˇ g'aˇ laˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha geh a. Hk'e k'o G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ te toˇ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shiˍ toˇ ve k'oˆ ve tehˆ te chaw, choˬ kaˬ lo kaꞈ teˇ kaˬ, Moˉseˍ aˬ miˍ toꞈ kaꞈ chaw bui lo kaꞈ teˇ kaˬ, awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ laiˉ kaˬ cawˬ sheˍ le. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ G'uiˬsha shiˍ toˇ a ve. Hk'e te k'o, ngaˬ hui k'oˆ ve pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ ve pa taw leh, oˇ kaˬ lo mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ shiˍ toˇ a ve yoˬ hehˉ k'oˆ ve naˉ. Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha awˬ shehˆ g'aˇ maˇ te toˇ ve a. Hk'e k'o, nyi chi teˇ hk'aˇ tehˆ te nyiˇ maˬ mawˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ k'o, G'uiˬsha chaw shehˆ to hpehꞈ k'o, naˉ kaꞈ yawˇ a shuˍ a ve pa taw leh naˉ kaꞈ shehˆ to hpehꞈ cawˇ k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi htaꞈ k'oˆ ve maˬ le. Hk'e te leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ naˉ ve 44 maˬ, kaꞈ naˉ 24 maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi le. Chaw Iˉsaˍyaˆ mehˍ le. Iˉsaˍyaˆ Iˉsaˍyaˆ liꞈ 44 maˬ, kaꞈ naˉ 24 leh 25 g'a le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaꞈ naˉ uiˍ ve 44, kaꞈ naˉ 24 leh 25 maˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ kaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma htaꞈ ngaˬ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi htaꞈ ngaˬ te hpanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Nyi, miˬguiˬ kaꞈ yawˇ te hpanˍ leh, mvuhˇ naw ma kaꞈ yawˇ k'awꞈ te hpanˍ leh, yawˇ te hpanˍ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Ngaˬ hui shehˆ g'aˇ te hpanˍ ve yoˬ k'oˆ cawˇ ve naˉ chi teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ le. Nyi, chi pa taw leh, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ htaˇ kaꞈ, ngaˬ htaꞈ ga laˇ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve law. Hk'e k'o, mvuhˇ naw ma leh miˬguiˬ te hpanˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui shehˆ g'aˇ te hpanˍ ve yoˬ k'oˆ cawˇ ve naˉ. Hk'e te k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 44 maˬ, kaꞈ naˉ 6 maˬ, 7 maˬ, 8 maˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ uˉ peunˍ ve G'uiˬsha, paˇ chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi hk'e k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ to hk'a dehꞈ k'oˆ a ve mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh chi hk'e k'oˆ a ve. Hk'e k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ Aˍlaˍfaˆ leh Awˇmeˍgaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ kaꞈ ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Choˬ kaꞈ kaꞈ chi hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ a ve le. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ te taˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a leh awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ leh awˬ leh meuˇ awˬ yanˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ tuˬ le, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'a hpanˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e te k'o, Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˉ ve 14 maˬ kaꞈ naˉ 9 maˬ, chaw Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve le. Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ naˉ ve 14 maˬ kaꞈ naˉ 9 maˬ, chi awˬ hk'e leh, ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Yeˍsuˆ awˬ to k'oˆ ve. Yeˍsuˆ maˇ heˍ puiˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le shiˍ a le. Yeˍsuˆ maˇ heˍ puiˉ. Hk'e te leh, Yoˇhanˬ liꞈ 14 maˬ kaꞈ naˉ 9 maˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpuˆ-oˬ, ngaˬ nawˬ hui geh chi maw maw chehˇ peuˬ ve htawˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ laˇ? Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ, Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ Awˬ pa maˍ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve le? Nyi, Yeˍsuˆ awˬ to mehˍ, ngaˬ htaꞈ mawˬ k'o Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ-oˬ. Hpiˇliˇpuˆ, Awˬ pa maˍ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve le? Hk'e k'o, Yeˍsuˆ maˇ heˆ ve Awˬ pa k'awꞈ cawˬ shawˍ k'o, Yeˍsuˆ heˍ ve yoˬ chi teˇ hk'aˇ. Chaw yaˇ maˇ heˍ k'o Yeˍsuˆ heˍ ve. Yeˍsuˆ maˇ heˍ k'o chaw yaˇ heˍ ve. Liꞈ hpu chaw awˬ leuˉ kaꞈ taˇ keu, yuˬ kaꞈ taˇ yuˬ baˬ k'oˆ ve law le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ pa, Awˬ pa lehˬ teˇ hkui teˇ hkeh k'oˆ ve Yeˍsuˆ lehˬ, aˬ ma ve pa taw yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ chehˇ taˇ k'oˆ ve. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ k'ehˆ taˉ leh, G'uiˬsha hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ, yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ, chaw yaˇ hk'a shuˍ awˬ ceˬ hk'a shuˍ te leh miˬguiˬ hk'oˆ laˬ ve pa taw leh, Awˬ pa k'oˆ ve Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, cuˬ ni Awˬ pa, Awˬ pa k'oˆ maˇ jehˇ leh Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ pa k'awꞈ na ve, Awˬ pa cawˬ k'o meuˬ haꞈ maˍ laˇ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpuˆ ngaˬ nawˬ geh chi maw maw chehˇ peuˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ maˇ shiˍ sheˍ laˇ. Ngaˬ htaꞈ mawˬ ve chaw lehˬ Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ k'oˆ leh Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ pa maˍ laˇ-oˆ tehꞈ htaꞈ ma te k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ chi aˬ ma ve pa taw leh k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ suhˉ jehˬ tuˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a hk'awꞈ peuˬ le. Yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la htaˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ k'aw jaw k'ehˆ teh ve k'oˆ ve, k'aw jaw mvuhˇ naw ma k'aw jaw k'ehˆ teh ve. Hk'e te leh, yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˆ leh taˍ nehˬ ve awˬ hk'aw lo paw la ve, teˇ pawˆ laꞈ ka hk'oˆ k'awꞈ hk'aˬ suh leh k'awꞈ taˆ k'awꞈ tehꞈ teˇ htaˇ mvuhˇ naw ma ve kanˇ paˆ miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ g'a peuˬ. Shiˉ shiˉ taˍ myaˆ ngaˬ hkanˍ yaˇ biˬ k'oˆ ve hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ. Hk'e k'o, a shu teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ k'awꞈ cawˬ tuˬ sheˍ heˆ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A ciˉ k'aꞈ beuꞈ tuˬ maˇ loˍ mehˍ ve, awˬ pa ngaˬ Liꞈ hpu maˇ cawˬ k'o maˇ k'oˆ mehˍ le. Hk'e pa taw leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ ka naˆ 56 leh 58 htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi-a. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 8 maˬ, ka naˆ 56 leh 58 maˬ. Chi teˇ hk'aˇ awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le naˍ k'oˆ ve nyi shaˍ le. Nawˬ hui ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ lehˬ, ngaˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ g'a mawˬ peuˬ leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ a shaꞈ 50 hk'awꞈ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ nawˬ mawˬ jaw leh laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ taˍ peuˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Nyi, Aˍbraˍhanˍ leh Yeˍsuˆ hk'aˬ teˇ hk'aˇ mawˬ daꞈ ve le. Oˇ hkehˉ chaw sheh g'aˇ laˬ leh, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ ve awˬ Lawˇtaˍ htaꞈ ca shiˍ hk'awꞈ e ca shiˍ tawˆ e tuˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ k'ai htaˇ, G'uiˬsha oˇ kaꞈ huˉ taˍ leh Aˍbraˍhanˍ htaꞈ na uˉ te daꞈ ve, 50 g'aˇ cawˬ k'o taˇ ciˍ yaꞈ piˇ k'oˆ ve, 45 g'aˇ k'oˆ ve, shehˆ ceuˬ 40 g'aˇ k'oˆ ve, maˇ ciˍ yaꞈ piˇ, ngaˇ g'aˇ cawˬ kaꞈ maˇ ciˍ yaꞈ piˇ k'oˆ ve, ngaˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Oˇ kaꞈ teˇ hkui Aˍbraˍhanˍ leh Yeˍsuˆ mawˬ daꞈ, Aˍbraˍhanˍ leh G'uiˬsha mawˬ daꞈ ve. Hk'e k'o Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ ve, Aˍbraˍhanˍ ngaˬ g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ ve, oˇ teˇ hkui mawˬ daꞈ ve Aˍbraˍhanˍ leh Yeˍsuˆ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve mehˍ le, Yeˍsuˆ k'o leh maˇ meh sheˍ, maˇ tawˆ la sheˍ. Hk'e te k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ nyi, Aˍbraˍhanˍ ngaˬ g'a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ ve, chi teˇ hk'aˇ awˬ mawˬ aˉ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ geh awˬ Lawˇtaˍ ve 50 g'aˇ cawˬ k'o taˇ ciˍ yaꞈ piˇ, chaw daꞈ 50 g'aˇ cawˬ k'o k'oˆ piˇ ve teˇ pawˆ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha htaꞈ na uˉ te daꞈ ve oˇ kaꞈ yoˬ. Hk'e k'o oˇ ve chi Yeˍsuˆ yawˇ k'oˆ hpeꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'e Aˍbraˍhanˍ ngaˬ g'a mawˬ leh ha lehˬ ve k'oˆ ve law. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ve G'uiˬsha, Liꞈ hpu awˬ shinˉ hk'aw ve Yeˍsuˆ meh ve yoˬ k'oˆ ve chi te chaˍ jaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Liꞈ hpu lehˬ chi hk'e te tiˉ laˬ ve yoˬ mehˍ le. A ma pa taw leh k'oˆ chi ve awˬ k'ai kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ a shaꞈ 50 hk'awꞈ kaꞈ maˇ gaˬ sheˍ, a ma te leh Aˍbraˍhanˍ maˬ jaw ve le ceˇ. Chaw yaˇ Yuˇdaꞈ chaw k'awꞈ na ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ chaw G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ceh maˇ heˆ, G'uiˬsha tehꞈ maˇ ve k'oˆ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Na g'a tuˬ g'a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ. Hk'e k'o G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ ceh k'oˆ ve awˬ neˇ shiˍ ve k'oˆ ve, Yeˍsuˆ 40 nyi caˇ tuˬ ce ka peuˬ htaˇ Maꞈhtehˍ liꞈ 4 maˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ yawˇ geh laˬ leh, haˉ pui shiˍ yuˬ leh hkawnˍmonˇ te caˇ, nawˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpu hpehꞈ tehꞈ k'oˆ k'oˆ ve, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ, nawˬ ve jawˇmawˇ nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ. Hk'aw pui hk'oˆ taˇ leh ngaˬ hoˉ k'oˍ pui hk'a peu-eˬ peuˬ laˇ, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ peꞈ laˇ k'oˆ ve, awˬ chawˇ Saˍtanˍ tawˆ k'ai-o. Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hoˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ. Nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Hk'e k'o Saˍtanˍ beˬ ve Yeˍsuˆ htaꞈ beˬ ve law. Yeˍsuˆ htaꞈ beˬ htaˇ Saˍtanˍ tawˇ yaw ve ne, nawˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpu hpehꞈ tehꞈ k'oˆ k'oˆ ve law. Ngaˬ G'uiˬsha ve yaˇ hpu hpehꞈ tehꞈ ve yoˬ, taˇ beˬ laˇ maˇ k'oˆ law. Nawˬ ve G'uiˬsha, nawˬ ve jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ k'o, Yeˍsuˆ chaw awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve G'uiˬsha tehꞈ maˇ yoˬ k'oˆ ve chi hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ. Hk'e k'o taˇ tawˇ daꞈ ve k'oˆ ma, Yeˍsuˆ chi awˬ hk'e leh, chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ te hpanˍ sheˍ ve mehˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ hawˉ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ leh ngaˬ htaꞈ shuˍ ve miˇ miˇ nehˆ taˍ daˍ tiˇ yaˇ caˇ nehˆ miˇ maˆ k'awꞈ hpanˍ sheˍ dawˬ mvuh iˉ, yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ-ehˍ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve k'oˆ ve, co ha hpanˍ keu-a ve G'uiˬsha yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo co ha keu teh-a ve, jeꞈ htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ te hpanˍ htaˇ, yawˇ ve co ha chi Aˍdanˍ naˍ hk'awˇ hk'aw meuˆ keu pehˇ leh Aˍdanˍ teꞈ la ve, jeꞈ k'awꞈ teꞈ la ve, chi pa taw leh G'uiˬsha te hpanˍ ve k'o, co ha kaꞈ teˇ pawˆ te hpanˍ teh-oˬ ve, co ha te hpanˍ ve hk'a shuˍ-ehˍ Aˍdanˍ haꞈ meuˆ keu pehˇ leh Aˍdanˍ awˬ hk'aw lo co ha kaꞈ cawˬ ve, hawˉ hk'aˆ ve yaˇ miˇ ve co ha kaꞈ Aˍdanˍ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ hawˉ hk'aˆ ve yaˇ miˇ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ paw la ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ paw la ve, co kaˬ lo co ha ve awˬ yawˇ Aˍdanˍ keu aˉ piˇ ve nehˬ maˇ geh loꞈ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi ve yoˬ na g'a jaˇ jaˇ ve awˬ tehˬ ma-oˬ. Awˬ tehˬ tehˬ ma ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le chi. Hk'e te leh, Iˉsaˍyaˆ 44 ka naˉ 6 maˬ leh 8 maˬ, a shaꞈ htaˇ g'aw-oˬ le. Iˉsaˍyaˆ 44 ka naˉ 6 maˬ leh 8 maˬ. Hk'e te leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 43 ka naˉ 11 k'awꞈ g'a le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 43. Ka naˉ 11 maˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 43, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 43, ka naˉ 11, k'awˇ 10, 11. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 43 awˬ hk'aw lo, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ lehˬ, hk'aˬ ma ma daꞈ jaˇ le, le na sha jaˇ le. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ G'uiˬsha awˬ to hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ Yaˍkoˆ liꞈ 2 maˬ ka naˉ 19 maˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ nawˬ yonˍ ve law le. Nawˬ yonˍ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Neˇ k'aꞈ yonˍ leh kawˆ cheˇ chehˇ ve yoˬ ce. Neˇ k'aꞈ yonˍ leh G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ neˇ k'aꞈ k'awꞈ yonˍ leh awˬ hk'e k'awꞈ kawˆ cheˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 35 htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi-a. 35 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ-oˆ. Taˇ kawˆ. Haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ laˬ chehˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˆ k'o, chi teˇ hk'aˇ, chi teˇ hk'aˇ gaˬ k'o, ma ve leh Laˇ huˍ ve a ciˉ peu daꞈ law. Ma ve k'o hk'e leh hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 35 maˬ ka naˉ 4 maˬ, ဘုရားသခင် ကိုယ်တော်တိုင် ကြွလာ၍ ကယ်တင်တော်မူလိမ့်မည် k'oˆ ve daꞈ jaˇ. G'uiˬsha awˬ to pui yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha awˬ to pui yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ le k'oˆ k'o, awˬ hawˉ lo k'awꞈ g'aw nyi, mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ k'awꞈ mawˬ la leh, Yeˍsuˆ laˬ htaˇ G'uiˬsha awˬ to yoˬ nyi. G'uiˬsha awˬ to laˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve, Coˬ kaˬ liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw mehˆ cuˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ k'awꞈ mawˬ la leh, naˍ paw pawˆ ve chaw hui k'awꞈ kaˇ puiˉ la tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ awˬ to nyi, yawˇ ve awˬ moˍ hpawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'ehˆ taˉ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ leh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ cuˉ ve chaw leh naˍ paw pawˆ ve chaw htaꞈ gu na taˉ-oˬ yaw heˆ laˇ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ chi oˇ liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw ve G'uiˬsha tehꞈ maˇ yoˬ. Iˉsaˍyaˆ bvuhꞈ ve liꞈ hpu chi ve aꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha tehꞈ maˇ yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hkui luˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ daꞈ la leh k'aˬ hk'e tuˬ yoˬ. Hkui luˬ paˍ nyi paw la htaˇ kaꞈ hkui luˬ paˍ, hkui k'awꞈ paˍ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ gu na piˇ taˍ ve heˆ laˇ. G'a mawˬ ve le. Tawˇ maˇ yaw puiˉ ve k'aˍ ve chaw htaꞈ tawˇ ha lehˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Nyi tawˇ maˇ yaw puiˉ ve chaw k'aˍ kaꞈ Yeˍsuˆ gu na piˇ ve law. Hk'e taw taw ve k'o, naˉ ve Yeˍsuˆ chi G'uiˬsha tehꞈ maˇ k'oˆ ve naˉ paˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ chi hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hk'aˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi-a. G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e te leh ve le naˍ k'oˆ ve chi ve aꞈ le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 13. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 13. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Na sha jaˇ le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Awˬ ha hpu, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve pa taw, Awˬ ha hpu chi awˬ taˆ taˆ laˇ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve pa taw, yawˇ htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ ha hpu nyi, G'uiˬsha lehˬ Awˬ ha hpu k'oˆ ve law. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve pa taw, Awˬ ha hpu chi, hk'e te k'o, Awˬ ha hpu chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui g'a chehˇ ve Awˬ ha hpu chi G'uiˬsha ve k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 5 maˬ 13 maˬ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meh k'oˆ ve, 5 maˬ 13 maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi-a. Hk'aˬ hk'e k'oˆ na, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meh htaꞈ yonˍ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ liꞈ chi bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ve awˬ meh, G'uiˬsha Yaˇ hpu ve awˬ meh htaꞈ shiˍ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ve awˬ meh htoꞈ ma meh le? Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu ve awˬ meh, Yeˍsuˆ. Chi ve hk'a dehꞈ na g'a tuˬ a yeˇ uiˍ ve ve ne. Chi ne, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ve awˬ meh htaꞈ yonˍ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ liꞈ chi bvuhꞈ laˇ ve yoˬ ce. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ve awˬ meh, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ceh tiˉ k'oˆ k'o, Yaˇ hpu k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve maˇ keu k'o, awˬ meh maˇ yuˬ tawˆ k'o, chi teˇ hkui Htaiˇ jawˇmawˇ awˬ yaˇ paˍ awˬ pa maˇ suh sheˍ htaˇ, Htaiˇ jawˇmawˇ yaˇ paˍ chi beuꞈ hkawˇ hk'a te paˍ chi, Htaiˇ jawˇmawˇ ve taˇ dawˬ yoˬ, Yaˇ hpu yoˬ yawˇ. Chi teˇ hkui teˇ k'o Htaiˇ jawˇmawˇ hpehꞈ-oˬ naˉ, yawˇ hoˉ lonˉ hpehꞈ-oˬ law, jawˇmawˇ hpehꞈ-oˬ law, awˬ pa hpehꞈ-oˬ law. Chi pa taw leh, taˇ dawˬ taˇ dawˬ Yaˇ hpu Yaˇ hpu k'oˆ ve awˬ hk'e, jawˇmawˇ ve yaˇ teˇ g'aˇ ve k'oˆ ve k'o ve ne pa. Hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ hk'e G'uiˬsha ve Yaˇ hpu k'oˆ ve le, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ve awˬ meh htaꞈ yonˍ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ve awˬ meh chi aˬ htoꞈ ma meh le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ tehꞈ meh ve. Chi pa taw leh, Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu ve awˬ meh Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ mawˬ k'o Awˬ pa htaꞈ mawˬ peuˬ. Hk'e k'o Yaˇ hpu ve awˬ meh kaꞈ Yeˍsuˆ, Awˬ ha hpu chi, Awˬ ha hpu hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Awˬ ha hpu chi hk'aˬ hk'e ve laˬ ve le k'oˆ k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ 2 maˬ, ka naˉ 14, teˇ pawˆ k'awꞈ g'a le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 2 ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo 1 Kawˇrenˍhtuˆ 2:14. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 2:14 chi hk'e k'oˆ le k'o, co ha hpawˇ maˇ dawˇ pawˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Co ha hpawˇ maˇ dawˇ pawˍ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu caˉ daꞈ ve htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw leh maˇ dawˇ pawˍ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ, ka naˉ 14 maˬ, awˬ hawˉ hk'a dehꞈ g'aw mawˬ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ awˬ pon cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co ha hpawˇ ceh tiˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve pa taw, yawˇ lehˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shiˍ puiˉ. Co ha hpawˇ ceh tiˉ co ha ve awˬ lawn dawˇ shiˍ g'a ve, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve, co ha hpawˇ dawˇ pawˍ ve chaw lehˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu g'a htaˇ hehꞈ, co ha hpawˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ pawˍ g'a ve yoˬ ve ne pa. Co ha hpawˇ ve awˬ lawn maˇ dawˇ pawˍ g'a ve chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ g'a shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ awˬ hk'aw lo 2 ka naˉ 19, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 2 maˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ nyi ka naˉ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 3 maˬ, 3 maˬ ka naˉ 17 maˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu chi nyi, hk'aˬ hk'e ve Awˬ ha hpu law le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve. Hk'e te pa taw leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ k'oꞈ e k'o, nawˬ htaꞈ ga laˇ paˍ maˇ laˬ. Ngaˬ k'oꞈ e htaˇ nawˬ htaꞈ ga laˇ paˍ laˬ tuˬ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ ve maˇ heˆ, yaˇ cuˬ shi hk'e maˇ baˬ taˉ. Miˬguiˬ awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hui geh ngaˬ chehˇ a. Ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi Yeˍsuˆ chi daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu te leh naˉ geh chehˇ a ve, Awˬ ha hpu ve awˬ co-e, Awˬ ha hpu ve awˬ meh Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ chi Awˬ ha hpu hpehꞈ ve k'oˆ leh caˇ liꞈ hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a ve le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve Awˬ ha hpu chehˇ ve teˇ kaˬ lo ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu yawˇ hk'aˇ yawˇ e ve laˇ. Yeˍsuˆ ve Hk'e k'o, Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu chi teˇ to e tiˉ ve, teˇ g'aˇ e tiˉ ve, naˉ hk'e le ve, awˬ to nyi ma co ha shehˆ htaiˍ cawˬ ve kaꞈ teˇ g'aˇ e tiˉ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ 1 maˬ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui Aˍmenˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ k'oˆ lo Aˍmenˍ k'oˆ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ ciˉ a maˇ cawˬ ve neˇ paˍ-oˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw neˇ maˇ hui Aˍmenˍ tehꞈ g'a k'oˆ ve yoˬ k'oˆ ve na sha jaˇ le. Hk'e k'o, co co awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ, Aˍmenˍ k'oˆ ve maˇ g'a mehˍ. Yeˍsuˆ maˇ paˇ k'o, Yeˍsuˆ maˇ paˇ k'oˆ k'o shonˇ ve naˉ teˇ hpaˍ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ paˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a k'oˆ kaꞈ le. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, hk'a te ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh Liꞈ hpu teˇ hpaˍ maˍ maˇ jaˇ kaꞈ maˇ jaˇ leh le, hk'a cawˇ cawˇ k'o, chi hk'e maˇ k'o maˇ haiˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ sheh htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ve a k'awꞈ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'awꞈ ponˬ piˇ-a le ve teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui k'oˆ ve pa taw leh sheh g'aˇ yoˬ mehˍ k'oˆ ve, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha yoˬ mehˍ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ k'ai kaꞈ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ. Hk'e k'o, co nyi ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ sheh g'aˇ hpehꞈ k'o, naˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ shuˍ k'o naˉ kaꞈ shehˆ g'aˇ cawˬ cawˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ to hpehꞈ cawˇ ve naˉ kaꞈ, naˉ a maˇ hpehꞈ ve naˉ teˇ g'aˇ tiˉ ve a, teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha awˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa, Yaˇ hpu, Awˬ ha hpu k'oˆ leh meh a ve. Hk'e te k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha yoˬ mehˍ k'oˆ leh, liꞈ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ a leh bon naꞈ piˇ ve awˬ ti cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ, ngaˬ mawˬ ve teˇ k'o maˇ mawˬ le. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha yoˬ mehˍ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˆ taˇ te laˇ ve teˇ k'ai kaꞈ maˇ cawˬ. Naˍ baꞈ teˇ maˬ chi ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ haꞈ yuˬ yehˇ leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'e leh, Yoˇhanˬ geh Yeˍsuˆ iˉ kaˆ tuˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo Awˬ pa tawˇ yaw leh, Yaˇ hpu k'o huˉ a leh, daꞈ ve kehˬ ve haˉ pui k'aꞈ hk'e yaꞈ la ve, haˉ pui k'aꞈ kaꞈ teˇ hkeh, Yeˍsuˆ kaꞈ teˇ g'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ Awˬ pa kaꞈ teˇ g'aˇ chi ve shehˆ kaꞈ shaˉ hkiˆ mawˬ pa taw leh, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi hk'e te k'oˆ k'ai a ve yoˬ le. Chi hk'e te maˍ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yoˇhanˬ awˬ to mawˬ paˍ shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha maˇ k'oˆ taˉ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ, mawˬ paˍ maˇ k'oˆ k'oˆ e te leh, yaꞈ nyi ca k'oˆ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve cawˇ hehˉ le. Mawˬ paˍ Yoˇhanˬ a k'oˆ mawˬ ve a lehˬ maˇ k'oˆ mawˬ mehˍ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha yoˬ mehˍ maˇ k'oˆ mawˬ mehˍ Yoˇhanˬ awˬ to. Mvuhˇ naw ma awˬ hkawˇ bvuhˬ la teˇ k'o kaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ huˉ a ve k'aꞈ mawˬ ve, haˉ pui k'aꞈ yaꞈ la ve hk'e le, haˉ pui k'aꞈ hk'e le, jo ngehˆ geh doˆ k'oˆ ve mehˍ. Haˉ pui k'aꞈ yoˬ kaꞈ maˇ k'oˆ ve a, haˉ pui k'aꞈ hk'e le, vaˬ vaˬ te laˬ ve, Yeˍsuˆ awˬ hk'oˆ yehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu chi Yeˍsuˆ yoˬ. Aˬ ma pa taw le, yawˇ hk'e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu hpehꞈ leh k'oˆ ve pa taw leh, Awˬ ha hpu chi Yeˍsuˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Awˬ ha hpu chi G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha chi Awˬ ha hpu k'oˆ ve hk'aˬ g'a shiˍ ve. Chi ve teˇ hpaˍ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ hk'a dehꞈ te hpanˍ htaˇ geh leh, midnight တဒါ tiˉ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ k'oˆ htaˇ, nyi tuˬ kaꞈ teˇ pawˆ te hpanˍ ve. Hk'e k'o, Aˍdanˍ htaꞈ kaꞈ jeꞈ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ te hpanˍ ve, Eˇvaꞈ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ te hpanˍ ve. Hk'e k'o, choˬ kaꞈ htaˇ hawˉ hk'aˆ leh yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ te hpanˍ ve k'oˆ ve, naˉ ve co ha haꞈ k'oˆ ve yoˬ ve teˇ hpaˍ. Naˉ ve co ha, naˉ ve co ha lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha yoˬ mehˍ. Co ha, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha yoˬ. Hk'e te k'o, awˬ hk'e Aˍdanˍ htaˇ kaꞈ awˬ te hpanˍ k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ jeꞈ htaꞈ yuˬ leh chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha ceˇ Aˍdanˍ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha. Nyi ma chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve jeꞈ. Chi pa taw nyi ma awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ha chi awˬ hk'e leh, co ha chi awˬ G'uiˬsha ve awˬ to, awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve chi htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ ve a yiˆ uiˍ ve. Chi pa taw leh caˇ liꞈ hk'a dehꞈ maˇ nyi te leh, ngaˬ hui htaꞈ shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ k'oˆ k'o shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e chi teˇ pawˆ htaˇ maˇ te hpanˍ sheˍ k'oˆ ve, k'awꞈ te hpanˍ htaˇ kaꞈ leh midnight တဒါ tiˉ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve. Nyi chi teˇ pawˆ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ te hpanˍ taˍ ve. Hk'e k'o, Aˍdanˍ k'o jeꞈ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ te hpanˍ ve nyi. Hk'e k'o, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo, awˬ to awˬ hk'aw lo hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ve co ha, awˬ lawn peuˬ nyi ma yaˇ hu va ve hk'e choˬ kaꞈ keu teh awˬ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ to hk'aw awˬ lawn peuˬ yawˇ choˬ te hpanˍ leh teh awˬ ve awˬ yawˇ, co ha ve awˬ yawˇ. Chi pa taw Aˍdanˍ htaꞈ k'awꞈ te hpanˍ leh Aˍdanˍ naˍ hk'aw shaˉ meuꞈ keu ve teˇ htaˇ, co ha ve awˬ yawˇ kaꞈ Aˍdanˍ geh loꞈ e leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kaꞈ hk'a peu-eˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, paw laˇ k'o co ha tawˆ la ve, tawˇ yaw puiˉ a la ve co ha tawˆ la ve, oˇ yaˇ taˍ hpehꞈ a laˇ k'o, oˇ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ co ha g'a meuˆ keu piˇ k'o, G'uiˬsha hk'a te kanˉ hk'e taw taw te taˍ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yawˇ keu-oˬ ve k'o, co hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve awˬ lawn peuˬ teˇ pawˆ htaˇ ve co ha te hpanˍ ve G'uiˬsha geh awˬ, G'uiˬsha awˬ to hk'aw lo te hpanˍ ve htaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh Aˍdanˍ meuˆ keu leh, Aˍdanˍ teˇ caˉ k'awꞈ te leh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ hk'e ma ma k'awꞈ paw tawˆ la leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ cawˬ la ve, yaˇ miˇ ma kaꞈ cawˬ la ve, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ve co ha awˬ yawˇ chi naˉ geh cawˬ ve k'oˆ ve ma. Chi pa taw leh miˬguiˬ hk'oˆ maˇ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh, chi ve maˇ g'aꞈ nyi nyi te leh awˬ hk'e, oˇ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve pa taw leh shehˆ g'aˇ yoˬ ca k'oˆ toˇ ve le caˇ liꞈ hk'aw. Hk'e k'o shehˆ g'aˇ yoˬ k'oˆ k'o, chi ve Moˉseˍ bvuhꞈ paˍ awˬ to kaꞈ maˇ k'oˆ k'oˆ ve ma. Choˬ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ leh shehˆ g'aˇ yoˬ k'o, oˇ Moˉseˍ chi awˬ hk'e, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw, bon maˍ ve liꞈ hk'aw G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ maˇ k'oˆ cawˇ ve k'oˆ ve, shehˆ g'aˇ k'oˆ cawˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve hk'aw Awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ, Yaˇ hpu hpehꞈ ve, Awˬ ha hpu hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ 1000 hk'aw Yeˍsuˆ uˉ peunˍ htaˇ kaꞈ k'o, Jawˇmawˇ awˬ hk'oˆ Jawˇmawˇ, hkawˇ hkaˇ awˬ hk'oˆ hkawˇ hkaˇ, Yeˍsuˆ a meh k'o maˇ g'a mawˬ ceˇ kaꞈ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Yeˍsuˆ ceh teˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hk'e lo awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, taˇ chi leˉ lo laˬ leh chi hk'e awˬ g'aˇ ca piˇ la ve le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ k'oˆ a ve chi awˬ hk'e leh, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ g'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ teꞈ teꞈ chaˍ chaˍ teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ k'awꞈ g'a nyi le. Chi ve hk'e k'o, Yaˍkoˆ k'a nyi, Yaˍkoˆ k'a Yeˍsuˆ ve awˬ nyi paˍ tehꞈ maˇ law. Teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ yonˍ ve k'aꞈ cawˇ ve yoˬ ceˇ Yaˍkoˆ k'oˆ ve. Neˇ k'aꞈ yonˍ leh kawˆ cheˇ ve, Yaˍkoˆ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ, maˇ heˆ mehˍ, sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha mehˍ htaꞈ ma te maˇ k'oˆ a ve le k'o, Yaˍkoˆ kaꞈ sheh g'aˇ teˇ G'uiˬsha mehˍ G'uiˬsha lehˬ hk'e g'a k'oˆ cawˇ ve naˉ, maˇ k'oˆ ve awˬ nyi teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o 1 Yoˇhanˬ liꞈ hk'aw kaꞈ nyi Yoˇhanˬ kaꞈ nyi, chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ chehˇ ve yoˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu leh iˉ kaˆ leh awˬ suhˍ hawˍ daꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ to nyi ma co ha hawˍ daꞈ ve yoˬ ve naˉ kaꞈ, awˬ to kaꞈ nyi ma kaꞈ co ha kaꞈ teˇ to-e tiˉ yoˬ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha chi Awˬ pa Yaˇ hpu Awˬ ha hpu kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve yoˬ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ sheh g'aˇ maˇ heˆ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu iˉ kaˆ hk'oˆ chehˇ a ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ ha hpu k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw leh le, yaꞈ puiˉ awˬ hk'e, chi ve awˬ hk'e Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve le. Yonˍ gaˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ cawˬ ve, maˇ yonˍ gaˇ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ cawˬ ve, aˬ ma pa taw leh k'o, awˬ leh meuˇ Hkriꞈ dawꞈ e teꞈ yaˇ paˍ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o nawˬ te ve kanˉ leh, yaꞈ nyi nawˬ maˍ taˍ ve leh ngaˬ maˍ taˍ ve, ngaˬ te ve kanˉ leh nawˬ te ve kanˉ chi ve awˬ hk'e maˇ hpeuꞈ tawˆ la tuˬ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve pa taw leh, chaw yaˇ nyi ma uiˍ kuiˬ tiˉ k'o maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma uiˍ kuiˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ceh yoˬ. Ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ, ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ, ngaˬ hui ve shiˍ uˉ tcuhˍ lehˬ mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve awˬ pon chi ceh hpehꞈ ve yoˬ le. A suhˉ teˇ pawˆ kaꞈ chi ve a caˉ daꞈ leh ngaˬ teˇ pawˆ maˍ peuˬ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ lehˬ teˇ pawˆ lehˬ Christmas nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ lawˬ le. Christmas k'awꞈ gaˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Christmas ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ puiˉ teˇ maˇ maˍ-oˬ le. Teˇ haˉ hteh awˬ yanˇ taˇ la htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi awˬ htoꞈ ma ve k'oˆ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi awˬ hk'aˬ neˇ nyi k'ai ve le, hk'aˬ neˇ nyi k'awꞈ la ve le. Heˍluˆ jawˇmawˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e ve le. Maˍriˆ Yoˇsehꞈ awˬ hk'aˬ hk'e ve le. Yawˬ hawˉ paˍ awˬ hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ maˇ mawˬ chi htaˇ k'o teˇ ceuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ taˇ peuˬ k'o teˇ ceuˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ leh, maˇ maw maw k'o ngaˬ hui ngaˬ bon hkawˇ k'awꞈ maˍ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi ve teˇ shiˉ hk'awꞈ nyi shiˉ nyi k'o lo, meuˇ hpaˍ yaꞈ miˇ-oˬ nehˬ, naˆ hpehꞈ hpawˇ haˉ pui pa hpawˇ naˆ paˉ naˆ hk'oˆ hk'aˆ lo le, a nyi hk'awꞈ ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, lawˇ kiˍ hk'aˆ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve naˉ, nyi hk'awꞈ ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la-oˬ. Oˇ ve teˇ hk'aˆ lo Christmas ca te piˇ tuˬ yoˬ le. Oˇ kaꞈ te peuˬ taˇ k'o, oˇ meuˇ shaꞈ leh meuˇ peꞈ awˬ kaꞈ naˇ laˇ-oˬ. Oˇ kaꞈ k'awꞈ te peuˬ-a k'o, nawˬ pa yaˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ te. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ chi awˬ hk'e le le, a chi lawˇ kiˍ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve maˇ maw sheˍ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'e Christmas te piˇ leh Christmas ve awˬ lawn baˬ piˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ maˍ tuˬ awˬ pon gu heh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le, yaꞈ puiˉ choˬ kaˬ lo hk'aˬ nyi la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ neˇ paˍ-oˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve chaw lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ laꞈ shawnˍ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha G'uiˬsha k'oˆ leh maˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha G'uiˬsha k'oˆ leh G'uiˬsha ve awˬ meh lehˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ a k'o hk'e leh, chaw maˇ awˬ ve awˬ Yeˍsuˆ aꞈ tiˉ ca ve, Yeˍsuˆ aꞈ tiˉ k'oˆ ve k'oˆ leh awˬ hk'e, awˬ baˬ hpawˇ k'oˆ chehˇ laˇ ve kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ aꞈ tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ oˇ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ ve kaꞈ Yeˍsuˆ yoˬ. Aˬ ma pa taw leh yawˇ nyi mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ htaˇ kaꞈ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ ve law. Hk'e k'o Yeˍsuˆ kaꞈ nyi Yoˇhanˬ liꞈ teˇ ma awˬ hk'aw lo hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ maˇ hpanˍ ve teˇ ma kaꞈ maˇ cawˬ ceh teˇ chiˉ kaꞈ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ k'oˆ ve le, hk'a hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo noˉ kaˍ paˆ dawˬ tawˇ hkawˇ yawˇ maˇ hpanˍ taˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a hpanˍ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw ma taˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to k'oˆ ve mehˍ le. Hpanˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ to maˇ hpanˍ ve teˇ ma kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o G'uiˬsha hpanˍ htaˇ nehˬ, ngaˬ hpanˍ chehˇ htaˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ k'oˆ ve law. Hk'e k'o oˇ hpanˍ shaˍ paˍ oˇ ve Yeˍsuˆ yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ na g'a tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ paˉ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve chi awˬ lawn chi ve aꞈ caˉ daꞈ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ beuꞈ gaˇ kaꞈ beuꞈ jaˇ tuˬ yoˬ hehˉ. Hk'e kaꞈ ca te maˇ g'aw ve yoˬ le. Aˬ ma htaꞈ pa taw le tehꞈ k'oˆ ve k'o hk'e leh, choˬ kaˬ lo liꞈ bvuhꞈ keu laˇ ve chi ve htaꞈ kaꞈ nyi leh maˇ g'a taˇ sheˍ ve yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. K'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ tuˬ na nyi a ve cawˬ na hk'aˬ hk'e na kaꞈ maˇ shuˍ. Mawˬ law k'o hk'e leh, mehˆ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ maw daꞈ le, shaˍ te k'o shaˍ. Liꞈ bvuhꞈ g'aw ve kaꞈ a ciˉ haˍ la ve, chi htaꞈ pa taw leh awˬ yanˇ cawˬ chehˇ htaˇ, yaˇ nehˬ htaˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ mehˆ hk'a dehꞈ mawˬ chehˇ htaˇ, g'a hteꞈ te tuˬ loˍ ve. Chi teˇ hk'e k'o mehˆ kehˬ hk'a dehꞈ maˇ keu k'o kaꞈ, mehˆ kehˬ kaꞈ maˇ daꞈ laˇ k'o kaꞈ, maˇ mawˬ daꞈ shaˉ k'ai poˬ mehˍ le. Hk'e k'o, mvuhˇ maˇ hpeuꞈ sheˍ kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ ve k'oˆ ve, mvuhˇ nyi maˇ loꞈ e sheˍ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ ve k'oˆ ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ hehˉ le. Dawˇ a nyi k'o, Liꞈ hpu g'aw gaˇ kaꞈ g'aw maˇ g'a-o ve hk'a dehꞈ dehꞈ kaꞈ. Hk'e k'o mehˆ kehˬ mehˆ g'euˆ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'awꞈ keu maˇ heˆ k'o kaꞈ, mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ k'o te haˍ te chawˇ maˇ k'ai ve. Hk'e k'o, hk'a dehꞈ maˇ tawˇ puiˉ ve k'o lehˬ, k'awꞈ te haˍ jaˇ tuˬ ve mehˍ le. Maˇ tawˇ g'a puiˉ a ve teˇ moˍ teˇ hpaˍ cawˇ e k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ kaꞈ le hk'a cawˇ cawˇ ma awˬ tawˇ g'a chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh, yaꞈ puiˉ cawˬ kaꞈ na laˇ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le liꞈ bvuhꞈ leh tawˇ yaw laˇ ve kaꞈ maˇ yehˇ yehˇ k'awꞈ na le. Yehˇ yehˇ k'awꞈ nyi a. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ chi ma ceh peuˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. A menˬ.